Copyright disclaimer. Under Section 107 of the Copyright Act 1976, allowance is made for fair use for purposes as criticism, comment, news, reporting, scholarship, and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit, educational, or personal use tip the balance in favor of fair use. Eda jelani sesretpur hini kaisa parawo a jagao kaisa gotna gotika kaisa sikonsa parani borok-rokni life belekino normal solibui tongmani phia ba salsa aro tongnai alkahini koroksa umor jakrani life hingke belekino juda ongoi nukjakha hingke aboni uklogo tamo jeng tabuk saiman lainai hingke video no paithak soranai di pura story eba kahani saimanani muchungke alkani bwsaira makan te bini khorok nui bwsajuk bwrui tongo borok khorok bwrui family tongo borokni life phatani hoite na siknai khanke belekino normal hai phia ba bising tui nahar nai khanke borokni bisingo to kunu saimania phatani borok phia ba borokni bisingo hingke belekino hamya nokbar choliui tongo alkani affair koroksa subas pumungui chela bai choliui tongo o subas pumungui chela 10 salni jail katogui tabuk ongkhorino phaimani tei borokni mo relationship borokni sadini swkangni tongmani ei je puru subas jail ni yokha apuru bologi logino bini bwrui alka bai malaina thangka phia ba bini bwrui apuru kaijak paijak phia ba alka bo bono o subas no bini laibo teisa phainani lama rekha phia ba tabuk hingke agini sai onek no different wngkha tamni hingke tabuk hingke alka agini haiya siklaya mane kaijak borjak tei bini khorok nei bwsajak bo tongo kok thaisa bai sana thangke bo tabuk pura family khajak aborok joto saimanmani yagolo phano subas bono abwrui alkano yakarnani gosiliya tei bo kaijak tutui tei bwsamang nini buma tutui saiman tutui nyombo bo bai teisa affair tongnani chengkha yang phaising hingke alkani jotoni okra bwrui 16 bosorni tei o bwrui bini bwsajak okra bini ichha kaino bini life katiui tongo bini tei bini para ganangini ni chelarok bai bo kok sao hamjago amo hai tei omoko parani joto borok rok aste aste kai khnaui thangbaika alkani bwsajak tei bo borok khorok nui salsa kamai thangmani tei o borok no tui mamani FIR khlaika tei borok aslamang nini sakao doskorm khlaio hinui borokni sakao bo case rekha amsuk ongui thangpano se o bwrui kubuni chelarok bai kok sanani yakariya tei amohai bini tomung sitra tomung tongkha chelarok bai kok saui hamjagui amohai ke ma kok saui tongkha saradin tei omokok alkani bini mani sakao belekino lasimung kotor mankha tamni hingke bini bwsajak tomung rok sitra jerai tutui tomung hamya hinui hingke omorok no khnaui joto boini bai tomung sitra saimanui lasjakma bai buma bwsajak no daily no kutugo tei bujogui bo bini bwsajak kunu kok khnaniya ulta se kok phirogo aboni bagui tabuk hingke bini bwsajak ni yago je phone bai chela bai kok samani o phone no bo segina jakha tei bini bwsajak no bini logi bo tonliya mane bini bwsaini para tonliya direct bini bumani eba maike o rohori rikha tabuk hingke aro thangui kahamke tongthong hinui phia ba aro thangai kaham wngano himale a jagao bo amohina amohai bo chelarok bai chakkar tongnani cholikha tei aborokni bagui bo bini bumani eba o bini bwsajakni bini nanani para rohorimani aro ni borok rok haino hai teisa call khaiui bumano saharka nini bwsajakni bagui cheng belai opoman ongui tongkha bo bini tomung hamya rok hinui saharka tei kutukhorka bini buma song eba o bwrui bini nana song bwsajakni oro narok manglakha tlangai thandi amohai rok saka tabuk hingke buma belekino cholijakha tamo khlaiya hinui bo tabuk hingke kaisa kirima sincha decide nahaka bo subas no saka bo bini tabuk hingke sikla tongma chela subas no saui khnarika
ani bwsajak omo haise wngwi tongo tamo khlainai bini bagwi belai kheno opoman wngwi tongkha rokhni saka bono kaisa thikana khlainani nangnai hinui manekhai norok jotono bujibai kana bono bwthanani kok chablai tolaikha tabo khingke o bwrwi nijini bwsajak no bini swkla tongmani chwlabai tei bono bini bwsajak no bwthanani bagwi subas no 50,000 rang rinani bagwi bo gosijak jodi bwthar paikha hingke 50,000 rinai hinui hingke kahani no sana swkang norok poila character ni bumung tei muito narang ridi tamni hingke kahani ni bwskango belai kheno ulta pulta norok bujiwi mania phano wngwi mano poilao no first character o nukjago alka bumungwi khoroksa bwrwi bini umor hingke 32 bochor tei bini khoroknwi bwsajak tongo khoroksa hingke bwrwi okra bini 16 bochor tei o bwrwini no o 16 bochor bwrwini no o kahani o kok sajagwi tongo tei alkani tei khoroksa chwla agi hamjakmani aboni bumung wngkha subas tei borok khoroktamni kahani no oro sana thangwi tongo tei borok khoroktam no twiwi no oro kirima sincha story khlaijakka manekhe swnamjakha alka bini bwsajak tei subas court o kok sabaimani yagulo alkani bwsajak okra no subas bai borok khoroknwi no nogo rohornani bagwi rohori tei alka hingke aro samung tongo hinui tongrukha tei borok khoroknwi no khe bini bwsajak saichungno no subas bai rihorikha borokni play no hingke subas bai tabuk bini khoroksa bwrwi okra borok no rohorikha hingke saichung bini bwsajak okra no bwtharwi painani bagwi subas no sawi rohorka play no tei lamao no o bwrwi no bwtharwi painani bagwi kok chaplaijak kurto borok rang riwi kok sawi phaimani karon wngkha o bini bwsajak okra 16 bochorni bwrwi bini nanani parao khoroknwi chwla bai kharwi thangmani case no twiwi bini nana song case rikha apro bini bwsajak khoroknwi chwla bai kharwi thangmani phiaba jephuru o bwrwi bini buma pono bwthanani plan khlai tongo hini saiman puro hingke belai kheno wanajaknai ko bwsajak saimanmani ulo hingke no tabuk hingke bwsajak bo saimani paikha je bini buma pono bwthanani plan khlaijak hinui tabuk hingke bongni baji ulta se wngna nai tongkha bwsajak emon je khaikha je bono bwthanani plan abo bwsajak tabuk hingke aborok khnamai mani yagulo hingke joto baji ulta khlaiwi rikha a play no bini buma niji no tabuk hingke jalo kwchakha hingke tamo wngkha jeng saiman lainai bwskangni video o hingke obo tamo wngkha bwtwi wngkha tamni bagwi wngkha obo bwskangni investigation o jeng saiman lainai hingke sal wngkha 2024 ni 6 October ni phungni salo jephru phung aitiri chiri kheto parani borok rok kam khlai tongmani apro a jagao mangkthwi kotoma klaijak mankha khoroksa bwrwini a mangkthwi ulta khe klaijak bini mwkhang no gya tei bini ri rok hingke belai kheno kengjak manekhe belai kheno kapramani bai lokolakai ungjak o mangkthwi no nukma bai borokni parao belai kheno wanajak laikha tei belai kheno ur nanglaikha a kthwi no nainani bagwi sabani kthwi wngkha hinui parani borok rok kuno saimaniani bagwi police no logi logi no inform khlaika inform khlaimani yagulo police rok bo logi no sok phaikha tei police rok a jagani crime scene no lock khlai rikha tei police rok no hunka forensic team tei dog squad rok no aboni ulo kisa investigation choliwi tongo a jagao tei a jagani borok rok parani borok rok kuno phano sabai manliya obo tamo wngkha hinui tei o bwrwi sabo bo wngkha boroni bo wngkha hinui belai kheno wanalaijak tamni hingke o bwrwini bwkhang belai kheno kirima sincha tamni hingke kuno phano sijakliya amsake duku manjak mwkhang aboni ulo kheno police rok logi dogi no postmortem house o tlang thangka hingke o bwrwini je chwla tongmani eba khiba bini bwsai asor ramaka hangui naikha tei sinika obono ani bhik hinui tei aborok no khwnawi parani borok rok belai kheno wanajakha obo chini parani alka se hinui tei belai kheno obo wanajak laikha
te alkani sago je gotimani belekeno kirima sincha bini bokrogo bono buthanani bagui jeba mungsa bai tokkna yekiba atra rok bai phano tokkna idrok bai ama haike injor ungja te bini mukhang bo belekeno ligila gai thui bai kuplo sinia jatke dukumani jak Police rok tabo hingke investigation rok khainani jengkha para o thangui te investigation khaima jagao kaisa surakbo manka o burini mobile tabo hingke police rok aboni ukologo tamorok hinui naituk laikha te mini phone je klaijak ama belekino lukulakai eba khe baijak amrok no bo snamui tabo hingke boro phone call rok no nai investigation rok khainani jengkha puila no bongni family ni boro rok no thangnani eba thangai investigation khainani jengkha puila no bini bwsaino no hunjakka bini bwsaino no hunmani ulo saiman ka je bini bwsai puila no FIR khlaijak eba naituknani bagui police rok no sawi phaijak afro kumajakmani bagui bo tabo hingke police ni bwskango kaisa rahasya ongoi asai phaikya je alkani bagui alkano obutharmani uklogo saboni yak khenui mo kahini kono film bai komia tamni hingke belekino ulta pulta hapuljak ko belekino borokno gumra khlainani kok sajak o jagao phiaba oboni ugulo kahini belekino wana jak deide kinima sincha bini bwsajak je tongmani bini agini tomong haino tongoi tabo hingke tebo yaklaiui tongkha bini bwsajak je pro bini buma thaya pro bujogui bo bujogjaglia bo khnana nailia je sapano bujogdi bo bini kok khnalia o bwsajak salarok paimang phine phalake kok sawi tongkha pro buma bujokha hibuhinka bubukha mobile rok bo sekha to bo se kok khnajaglia te omo hai kok gyaje oro bini bwsajak ni simi chaya bini bumani bo omo hai same to same story nugjak phayo oro bini bumani bo belekino saya nugjago tamni hingke bini buma bo omo hai bwsai tong tutui nok songchar tong tutui no kubuni chela bai chasmai tongnani jengkha eba sikla tongnani jengkha Subas bai bini affair choli tongmani okok rokno bini bwsajak bo saimano bini bwsajak okra je puro buma bwsajak no kok bujongnani bagui achukha hingke apuro bwsajak bongni ukulok ni kok saiman ma bai bwsajak kok phirogui riwo je norok ni ukulok ni kok ang jotono saimano tei nungsabo bai tong o chela Subas bai tongmani ukulok ni kok tam khlai jotono sawi mano hinui ama haike kok phirogui riwo te buino sawi rinani hini rokobo sawo aboni bagui buma apukino nilar ongoi mathango nungse omo hai khlai tongo hingke buma tutui ang khlai tongmani hingke bhaiki saya angnai hinui omo hai rok hinui kok phiroka hingke oro to normal kok no tei kubui kok je buma khlaimani nukmani omo hai no bwsajak eba bwslabo srwngnai no hingke obo kaisa srwngmani kok bo klaio oro srwngthai bo hingke tei je puro sujok mano eba time mano apuro hingke no Subas borokni nogo buphakrwi sani phaio tei aro tongtukcha thoke borok tonglaio kunui sikla tonglaio tei haikino aram kino thangui phaio o Subas tei okok rok bwsajak okrani bwskango huijagui tonglia Subas bai bini buma chasmai tonglaimani Subas bai bini buma bini bwsajak no buthana bagui pura yojana khlai paijak tei Subas no 50,000 rinani kok bo rijak aboni bagui Subas bono tabo khe buthanani bagui yang 50,000 bo mannani tei buma bai tabo hingke kebo bada khlainai bo tongla khenui tabo hingke dokha bwsajak no buthanani bagui aboni bagui no 5 October je puro borok kuto rangriui kifil tongmani apuro bini bwsajak no o chela bini sikla tongmani chela Subas bai saijuk no riui rohorka lamo khaino buthar paithun hinui phiaba tabuk sukjora bini bwsajak kuno phano sawi mani je bono buthanani plan khlai tonglaio bini buma bai te o Subas chela hinui jepro o Subas sawo o buroino je jotono sawi ribai kha mane birma bono sopari rijak rang rijak bono buthanani bagui hinui saka aprokino bwsajak bo joto kok sawi manthangbai kha tei oroni simino kahaniwo kaisa twist ongoi nugjak phaikha tei oroni simino bini bwsajak bini bumani slai char kadam bwskango agugui thangkha
tabo hingke aste aste just khlaike te investigation khaika police rok tebo aboni ulo hina aste aste tebo saiman kha je Subas bai obreni FIR choli tongo hinai police rok saiman kha investigation khaimani yagolo te dakti no alkani chasmai tangmani chala Subas te bini busajuk nobo arrest khlai najak kha te postas khlaimani yagulo boroni kahanewa kaisa belekino warna jaknai nukjak phaifika teisa Subas afro sawi khunari kaje investigation khaipuru police rok no jotono sawi khunari kaje 5 October je puru kurto rangreui kifilpuru o boroi bini bwsajok no bwthana ni bagui bono sopari rijak te rangrok bo rijak hinui te lamao no bwthar painani hinui sawi rohoro afro no kok paiui te a jarao alkani bwsajok bo o planning no tuyui kuno phono saimanya fia bo o planning no tuyui o sulano khursa khaje nini buma ano sawi rohoro je nono bwthanani sopari rijak rang bo rijak nono bwthanani bagui hinui te o kokrok no khunawi bwsajok belai khino wana jakka hingke o kokrok no saiman mai bai bo a jarao belai khino wana jagui bini bokhrogo kaisa belai khino hamia sitra wan sukaje bo bini bumano no bini o jalo no kusarina ni bagui salaika bo bini bumano no o jalo no kusarina ni bagui kok wan sukha bo afro bini bokrok soitano wan sugui bo afro logi no akok sama bai bin o sola Subas no kebak khaje bini jalo kusarina ni bagui o bini buma sigla tongmani chelano bini bwsajok kebak khaje nung 50,000 de nang nakiba ano de nang hinui ama haike bono tabo hingke blackmail khlai tongkha te a jorao a jagao bo kebo kwrui bo bolong wngma bai o boroi no sujok manma bai o sola tabo hingke bolongo tlangui rangralia mani laika borok tabo hingke a jorao no bwsajok o solano sawi khunari kaje jodi ani bumano buthar kahinke ang omohai no nungbai tongnai te nungbai no tongnai nungbai no kaijagoi ulokhe kharai thangnai rokhini saka bini bumano buthanani kokrok